どうも。こんにちは。聞こえます。あら。ナズムです。はい、ケルモです。タヒルと言います。タヒル。とギュルナギュルラ。ナラです。ギュルナラ。すみません。初めに我々からタタル語で来ます。はい。よろしくお願いしイスタンムスス。もう一度お願いします。イスタンムスス。イサンムスです。はい、サンムスです。元気ですか？そうですね。そうですね。元気ですか？一番スタンダードな挨拶です。挨拶です。タタルの挨拶。こんにちはです。こんにちは。イサンムスス。エセンス。そうですね。タタルの挨拶は疑問詞で、生きていますかという意味になります。イセンは、イセン。質問形の B、ミが、指示より先に来てるということですね。そうです。キルギスだったらエセンシズ B です。ただ、キルギスはほとんどイスラム教なので、そのアラブ語の言葉からもたくさんあるんで、今のキルギス語ではエセンよりはアマンの方が広く使われてると思います。アマンスズぐらい。アマンスズ。アマンって使う？アマン使わない。あとあれよく使うね。セラムは。もう一つの挨拶はセラム。それはよく使うね。そうです。若者の間、セラム。プリビエットみたい。プリビエットの、セラム。でも、丁寧にイセンムスス。こんにちはです。キルギズでは、こんにちは。正式にサワマツズブですけど、普通の日常ではカンダイスズ。カンダイスズも疑問ですね。疑問ですね。どうですかみたいな感じ。どうですかみたい。どうですか。カンダイスズだ。すごい素敵ですね。後ろの。そう。後ろの。そうですね。キルギズですね。すごい。そうですね。このキルギズにいるみたいですね。本当ですね。ありがとうございます。ユスってるかもしれない。そうです。はい。それじゃあ、すみません。キルギス語やります。お願いします。もうちょっと長い文章でもいいですかね。はい。頑張ってみます。もちろん。はい。頑張りましょう。じゃあ、1個目が、чоң атамдын бакчасында алмурутка караганда өрүк көбүрөөк өсөт. 終わった？ чоң атамдын бакчасында Atamның бакчасында алмурутка караганда өрүк көбүрөөк өсөт. Армутка караганда өрүк эрик кана? Өрүк дилер татарча. Өрүк. もう一度お願いします。最後はわかんない。чоң атамдын бакчасында алмурутка караганда өрүк көбүрөөк өсөt. Anladım. Atamның бакчасында армутка караганда йори. Караганда ва bakmak. Мирじゃなくてより。そう。армутка караганда өрүк көбүрөөк өсөдүр. チョンアナっていうのはあれでしょ？チョンアッパか。チョンアタはおじいちゃんじゃない？おじいさんです。はい。ね。チョンっていうのは大きい。チョン。よくタタルシャだよ。ウイグル語もチョンって。だから、チョンアタ、おじいさんのことです。おじいちゃん。Babayның бакчасында армут, груша, армут. Ben turko語してるから、армут, turko語でармут. Yeni baştan. Babayның бакчасында армутка караганда өрүк көбүрөөк өсө. Кана?
合ってる？ほとんどそのままですね。おじいさんだけなんか単語が違いますね。ボバイ。ババイあ、ボバイ。青室そのまま青室。何種に住むのでしたっけ？アルモットって何言うの？青室。Что-то сам сözcükler versene o da Türkçe bilgisayar. Armut, armut, gruşa kullanırız. Gruşa. そうですね。ロシア語、グループ。Gruşa, armut kullanıyor mu acaba Tatarca'da? Armut. Bariken. Armut da var, gruşa da var. İki. 2つあります。armut と gruşa。アルム。アルモット。じゃあほとんど一緒だ。はい。日本語で言った日本で言った？言ったし書いてくれた。おじいさんの庭ではいはい洋梨よりアルモットの方が多く植わっています。ですね。はい。はい。じゃあ次、ノブいきますね。はい。タダールをいきます。はい。はい。İpi beyazı 20 tiyen. もう一度お願いします。İpi beyazı 20 tiyen. 何かの値段が20 1 kilogram, 1 kilogram. 1ピ İpi. 1 EP。 kilo. ピ 1 pi. İpi. İpi. 1ピを pi. EP はね、İpi はパンのことです。パン。あ、そうか。パンでもİpi。EP。EP と、İpi ともう一つ、イクメク。イクメクとも言いますが、EP が、EP っていうんです。珍しい。珍しいですね、EP。アジアではなんという言葉を使うんですけど、EP BS 20 20, da? なんでバス、20 Tiyen. Tiyen. Tiyen olmuş. Tiyen はティーンはお金ですかね。ティーンはお金ですね。はい。はい。もともとはリス。リスと、いう意味で。昔、お金の代わりにリスの毛皮を使われていたことから、はい。ティーン。ティエン、ベルカ。そうか。ベルカだ。キルギス語でティーンチチカンです。テシカン、ネズミ。テシカン。チチカンネズミで、ティーンチチカンはリスです。リスです。カルギス語で。ティーンテシカン。ティエンテシカン。似てる。テシカンや、ネズミ。そうですね。ということは、パンの値段が20ティーンです。ティエンです。はい。そうです。カルギス語でEP です。Nandım bası 20 som. ソンだば、ソンもあります。ティーンはキルギスではソンより低いそうです。カピーカだ。ティエンカピーカ、ソン、ルーブル。一緒ですね、そしたら。Nandım bası 20 ティーン。同じ。17がちっちゃい時は20ティーンだったの？ユルムティエンだった。そう。ソビエト時代。昔のこと。今だったらソン。タタール人はルブレって言わずにソンって使うんだよね。ソン。そうですね。ルーブル、ソン。カピーカ、ティエン。ソ連の時も、ソン、ルーブルだったけど、みんなソンと呼んでたんですよ。ソンティーン。やっぱそういうのは一緒なんですね。一緒。あと、ウイグル人も、ユエンとか怖いって言わずにソンって言ってましたね。イキソン、ウシソンって言ってましたね。一緒なんでしょうね。一緒。そう、アクターという言葉ありますか？
Akça? Okşa. Okşa. Okça? Okane. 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 Okane Okane ha, akşa. okşa. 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 面白い。ビジネスから来てる言葉ですそうね。言葉、うんはい、同じ。ちょ次お願いします。 Быйыл жай суук болгондуктан түшүм жаман болду. Акыркы жылдары аба ырайы жакшы эмес. Так. Быйыл жай суук болгондуктан түшүм жаман болду. Быйыл жай салкын, суык булганлыктан Düşüm jaman boldu. Түшүм яман, начар болду. Демек, түшүм Düşünがわかんないね。 түшүм бакаранай, сол түшүм. トゥシュンがわかんないな。トゥシュン。そう、түшүм。トゥシュは түшүм。 落ちるとか。宇宙という意味もありますけど、夢夢。タタル語で夢もтүш。そうですね。キルギス語も一緒です。トゥスは色。түшүм。色はトゥス。トゥス。түшүм。トゥシュは動詞ですけど、こういう意味もあります。何か手に入るっていう、入ったという意味で、で、この文章では、畑で何かを植えて、それを集めた後の、そのもの。農作物。作物か。作物。ロシア語でオラジャイ。オラジャイです。そうですね。オラジャイですね。ジャイは夏？そうですね。ジャイは夏。ジャイは夏ね。Быйыл жай суык болгондуктан түшүм жаман болду. Түшүм. Урожай була энди, урожай. Татарчада да урожай. Урожай яки оңаш. Оңаш дейбиз, оңаш. Оңаш саксыз демек анламына да келиyor. 成功ね。成功とか。ちょっと待って、それで四季は、クシはクシだよね。クシクシ。で、春はヤズなんだよね。ジャズ。ジェイ。トルコ語はバハルだもんね。バハル。で、夏はジェイ。ジェイ。ジャイ。ジェイ。同じね。ジャイです。クルクス語と同じ。秋はクス。クス。あ、じゃあ一緒なんだ。タタル語と一緒ですね。ハズルクス。ハズル。ハズルクス。すごい一緒なんだ。ウズベク語より近いかもしれないね。そう、ウズベク語より近いですね。面白い。結構似てますね。そうですね。あとね、その文章の半分がまだ残ってます。ああ、そうですか。はいはい。Акыркы жылдары аба ырайы жакшы эмес. Акыркы жылдары аба ырайы жакшы эмес. Акыркы yıllar, соңгы yıllar, сайкин, Акыркы yıllar, hava ырайыは天気でしょ? Соңгы yıllarda havalar yaxşı түгел. Yaxşı түгел.そうですね。аба ырайы天気です。Аба ырайы, аба ырайы. Hava güzel değil. Yok. Tatargo hava ırayı var mı? Yok. Yok. Tatarşa'da yok. なんていうの? Hava durumu. Hava turuşu. Hava turuşu. タタル語もハワというんですね。トルコ語と同じ。同じ。Hava turuşu. Hava turuşu. Ya.次行きます? Вот geldi. Быйыл жай суык болгондуктан түшүм жаман болду. Акыркы жылдары аба ырайы жакшы эмес. Кыргызстан родина моджи има Кирилл. Кирилл моджиです.
あ、まだ切れる文字ですか？YouTube で前のビデオ見たらローマ字だったんで、一応ローマ字も。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。すごい。そう、私たちもローマ字を。ローマ字を極力使っています。ロシア語はさすがにキリル文字ですけど。キルギスも1940年までは一時期ローマ字だったんですよ。40年か41年かね、もう、ソ連全部もう強制的にキリル文字にされたんですけど。はい。なんで、あれですよね、トルコ民族はみんなキリル文字で、アルメニアとかジョージアとかは自分らの文字残してるから、不公平だけどね。オフガスだけ、なんか、例外だったんですね。3つ目いきじゃあます。読みます。はい。3つ目。Ашыкма, экрен кил. Ашыкма. Ашыкma. Экрен кил. Akırın kel. Ашыкma. Akırın kel. Ашыкma, akırın kel. 急がないで、ゆっくり来てね。すごい。すごい。わからないかなと思ったんですけど。いや、すごいですね。まず私はわかんなかったです。これ。これ全然違うね。全然違う。急ぐということですね。急ぐこと、おしゃご。そうそうそう。だから、エクレン。エクレン。ゆっくり。アカルン。エクレン。キルギス語はなんて言うんですか？キルギス語はアカルンです。アカルン。一緒なんだ。急ぐはシャシパです。シャシ。シャシパ。シャシパで、おしゃま。おしゃご。アシュゴ、キルギス語で、人のことを好きになるっていう。トルコ語でも同じよね。アシコウマク。アシコウマク。いや、ゆっくりって言葉は、私が知ってる限り、トルコ語はヤバシで、で、ウイグル語はアスターなんですね。アスターなんですね。アスターという言葉もあります。なので、いや、結構バラバラかなと思って、で、タタラ語のエクレンっていうのも、違うなと思ったんで、わからないかなと思ったんですけど、結構簡単でしたね。簡単でした。まあでも、前の一応アシャパという急ぐという意味でもそうですね、使いますね。シャシパの方がもっと広く使われます。すごいな、すごい近いな、やっぱりな。じゃあ、次お願いします。次いきます。Japonia'nın toğları mal ağıtуға жарабайт екен. Japonia'nın toğları mal ağıtуға жарабайт екен. Japonya'nın doları? Japonya'nın toğları mal ağıtуға жарабайт екен. Doları. Japonya'nın dağları da, değil mi? Dağ, yama. Japonya'nın tağları mal ağıtуға жарабайт екен. Bal ağıtуға жарабайт. Mal. Татар語にはないかな、malという言葉。Mal bizde mal例えば牛とか、そうそうそう、家畜の。そうスポット、mal kullanırız. Japon dağları hayvan büyütmek için uymuyor diye. Yaramaydı. Yaramay. 日本の山は家畜を飼うのに適してない。ヤラマイド。そうですね、はい。多分意味はそんな感じですね。でもちょっと単語の意味が分かんなかった。mal ağıtıないですかね。ağıtı mal ağıtam. Yok bizde. Japonya'nın toğları mal ağıtуға жарабайт екен.
Akutu っていうのはどんな動詞なんですか？ Anladım anladım. Tatarşa bulay あ bula. とは、Japonya'nın 話すという意味です。放牧。放牧ですね。はい。ああ。 Hani?放牧だから、ブラックマック。 Bırakma. Malları Aa. bırakmak da. Hı hı hı. Anladım anladım. Bulay bula Tatarşa. Japonya'nın tağları hayvanlar için yaraklı tügül. Yaraklı. Yaraklı. Yaramay anlamında. Yaraklı tügül. 放牧はブラックマック。mal bırakmak. Mal bırakmak da Götürüp şey bırakmak. mi? Hayvan büyütmek mi? Jaylaga götürüp bırakıyor ya. Bırakıp Hayvanlarını... Tataristan'da daha yok. Tataristan düz. Tataristan yamaないんです。 Yama, Aynen. そうそう。真っ Tayra. 平ら。 Tataristan は平らです。だから放牧ってないの。わかんないけど。顎と、 Ağutu yok bizde. もしかして Ağutu. 隣のバシキリアかもしれないですね。 Ha, 放牧 Başkiriye. うん、 Ağutu. Ural dağlar. Burada. Ay. Osrov. Hayvan osrov. Evet. Ha, osrov var, osrov. Osra. Osrov. Hayvan osrov. ああ、アスロー。なんかカザフ語に似てますね。 Ha, osrov var, osrov. Hayvanlarını osrarga yaraklı tügül. うん、 Osrov için yaraklı tügül. Mesela Japonya'nın tağları hayvanını osrov için yaraklı tügül. Japonya'nın tağları mal ağıtuğa jarabayt eken. Jarabayt. うん、日本の山。文章の最後にエケンという言葉ないですか？ Arimas iken, mış. うん。 Soğuk des. Soğuk des. そうですね。はい。うん、 Оказывается. Хорошая говорит. Оказывается. 赤ずだだ。 Sonradan. Doğru. Sonradan öğrengeç. Barbar iken. Tatarşa'da iken. İken bulan. İşte iken.じゃあ次行きますね。はい。ちょっと長いです。ちょっと長い。はい。はい。İyi doğan dil, iyi matur dil. Dünyada көп нәрсе білдім, sen doğan dil arqылы. İyi doğan dil. İyi Tuğan. doğan dil. İyi matur dil. Dünyada көп нәрсе білдім, sen doğan dil arqылы. いいはもしかして、へいみたいな。そうそうそう。そうです。はい、そうです。いい。へいとがんてる。Itu antil. へいとがんてる。その次の、へいとがんてる。 I maturtel. マトル。Apatil. Iletil. Matil. 寝てる。ボゴ。 Bogo. うん。はい。トゥガンテルボゴです。 Tuhantel, bogo です。Maturtel? マトル。マトル、まあもしかしてボゴ。違います。違います。 Maturtil. Matur. Может, inetil. ちょっとわかんないです。マトルは美しいです。美しい。あマトル美しい言葉。次は、dünyada көп нәрсе білдім. Dünyada көп нәрсе білдім. 世界の多くのことをあなたを通じて知りました。その通りです。そうです。Sen tuğan til arqылы. あなたを通じて。そうです。はい。その通りです。そうですね。タタールのアブドゥラトカイ。タタールの有名な詩人です。詩人のシャイル。アブドゥラトカイの書いた有名な詩の中から一部です。はい。この詩は歌にエネと言います。エネテル。エネテル。オナテル。タタール語でも、はいはい。トアンテル、オナテル。オナテル。でもトアンテル。
Ana til yori. Hmm. Doğan til. Doğan. Родной языk. Doğan. Shinseki mo doğan. Shinseki. Shinseki そうですね、東岸。 Shinseki doğan. А то умарета. Doğan. Biz Tuğan'ız. Doğan. 私たちは親戚です。この詩はタタール人みんな知ってて、歌になってるんですよ。イートゥガンっていう、イマトゥって言って、で、誰でも知ってる国歌みたいな感じですね。そうです。非公式の国歌みんな知ってる。非公式な国歌です。みんな知っています。みんなから愛されている歌です。ただ、マトルは全然違うじゃない。初めて聞きました。マトルkız mesela matur kız. Bijin. Matur kız. Так. Enем satıp bergen көйнөктү кийип көрөм. Жакпаса ыргытып салам. Ennem bir daha. Enем satıp bergen көйнөктү кийип көрөm. Жакпаса ыргытып салам. なんか ennem はお母さんが買っただよ。お母さんが買ってくれたgömlek, şatsı. なんかben ototo diye anladım. Ototo Ototo daお母さんだ多分。お母さん。Enem satıp bergen көйнөктү кийип көрөm. あ、着てみてください。ネムがお母さんでしょ。お母さんお母さんが買った服、シャツを着てみてください。もし合わなかったらもう脱いでыргытып solып atam. 捨てます。捨てるという意味もあるけど、でもыргытып solып 新しいのに変えるってこと？違うのを脱いでもう置いていきます。置いていきます。そうそう、そのまま。Elim satıp algan külmekni kiyip ko'rim. Kiyip koyayım. Kiyip koyayım. Eğer yaramasa ırgıtıp salam. Irgıtıp salam. Irgıtıp salam. Belki salıp atam. Kiyip görün. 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 着てみました。じゃあ、着てみます。そうですね。着てみます。 Miray ki. Giyip bakayım. Giyip bakayım gibi. Evet. Miray ki. 自分今します。そうですね。未来形です。大丈夫です。その後わかんない。わかった？yaramasa合わなかった場合は、もう脱いでırgıtıp salam. 捨てます。捨てますでいいんですか？捨てます。salam は脱ぐ。ırgıtıp salam. じゃあもう合わなかったらもう捨てますと。捨ててしまいます。捨ててしまいます。サルという動詞から来てます。サルはサラム、何かの中にしまうという意味もあるんですけど、あります。してしまうになると日本語と同じように何かやってしまうとか、捨ててしまうという。てしまうはタタル語でどういう？しまう？食べてしまう。食べてしまう？やってしまう。やってしまう。Kuyu. Ahşap kuyu koymak. Kalıp Solu var. Solu nugu. Nuguというですね。Nugu solu. Mesela kiyiminle sol. Sol. Bunu sol. Sol kiyiminle. Solu var. Hem何かを入れます。solmak. Solu. 単独でサルは何かの中に入れるという意味です。じゃあ一緒じゃん。動詞の後で来たら、てしまうという意味になってしまいます。Jiverdim var bizde. Jiverdim.間違えて何か。間違って言っちまった？そう。Eğitip jiverdim. Eğitip jiverdim. Eğitip jiverdim. Jiverdim. Göndermek. Buradaki jiverdim. Hot solu var bir de. 手紙を投函するはhot solu. Hot saldım. Kat saldım. で使います？ Evet. Burada enim satıp bergen. Burada enim Tatarşa'da ototo. Enim.
うんああ、イニ。キルギス語はイニ。ああ、エネはお母さんです。お母さん、お母さんはエニ、エニ、ああ、エニ、エニyem satıp Eni. bergen köynüktü, köynük Kıynık var şatsıです。 şatsı, kiyip krem, jakbasa ırgıtıp salam. Yapasa yak, O Yaratmasam. anlamda yapması ki, yaratmasam, Yaratmasam. yaratmasam, Tatarçada yaratmasam bulayında. Eniyim satıp bergen külmekni kiyip qarayım, Hı hı. yaratmasam solup atam, ırgıtıp salam. Diyerge bulay Tatarçası. 似てますね。似てますね。すごい似てますね。ちょっとわからないな、分野。ちょっと難しくて。すごいな。じゃあ次行っていいですか？はい。じゃあ、 Balalar jır jırlay. Bolalar, 子供たち。ヒント。はいヒントは、日本語もそうですよね。何々を何々してます。汁を汁ってます。汁を汁ってます。あ、歌もしかして。うん。そうです。そうです、そうバです。jır 子供たちが歌を歌っています。そうです。そうです Balдар ır çat çat. そ合ってあ、ますって。こと合ってまは、正しくは子供たちは歌を歌いますですね。歌います。そう歌っていです。るじゃなくて歌っています。歌います。今、現在形で。Baldar ır daşat. Kirgizce. Oo. Бұл айылдың тұрғындары оқаттарын жинап көчіп кетішті. Бұл айылдың тұрғындары оқаттарын жинап көчіп кетішті. Torunları anıklar mı acaba? Anıkları, Magotachi. Yok. Magotachi. Ah, ではないです。ではない。Тұрғын という言葉はないですかね。 Turgun. Turgundan. Manda yaşamışlar mı acaba? そうそうそう。 Turgunları. 住民住んでる人たちあ、そうですね。住民です。тұрғын、住民たちтұрғындар. Бұл айылдың тұрғындары оқаттарын жинап көчіп кетішті. 集団が引っ越していった はい。 Küçük gittiler. Büyüyüp Bu küçük yıl. gittiler. 一番初めボユって言った 今年 Бұл айылдың тұрғындары Bu ayıldım. Ayıldan. Bu konu ne? Nani ka? そうですね。 Konu Ayıldım. ayıl。ayıl という言葉の Ayıl. Okey. Mura. 村です。そう Ağıl. です。 Ah, Oğul. Bu Ağıl. oğulの.この村のこの村の住民たちは、 bu oğulno. Avkattan. Avkat. Üzbekçe'de yattı ya. Avkat. 食べ物、食料。ああ、ちょっと惜しいです。違う Avkat. Eşyalarını belki eybirlerini jiyip kuşup gittiler. 作物をまとめて、荷物をまとめて、あ、そうですね。荷物をまとめて引っ越していきました。 Kuşup gitti. そうですね。 Oğulның kişileri eybirlerini jiyip kuşup gittiler. Eybir, nimetsi. 荷物エイブル。多かったですけど。でも、ウズベク語と同じような使い方もあります。食べ物という。食べ物でしたか。食べ物は、今の意味は荷物です。荷物だ。でも、その食べ物という意味もあります。ウズベク語と同じように。キルギスの南の方がウズベキスタンと接してるんで、そこでオーカといえば食べ物のことを指します。なるほど。はい。はい。
じゃあじゃあ次次。行きます。6、はい6. Altıncı. Biz gün sayın yürürüz. Biz gün sayın жүгіреміз. 私たちは毎日走っています。走ります。正解。そうです。これは簡単じゃないかって言ったんですけど、そう。あともう一 Biz つあ gün りま sayın す。 жүгіреміз. Yürürüz. Yürürüzはシャバブズだvar. シャバブズ。Çabağız. Çabağızはキルギスはなんか馬に乗って、そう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 。シャブ。ot şaba. Mesela ot yürüと言わない。そう。ot şaba. Lakin kişi yürü. でも急いでるときに、şaptım. çaptırdık. Çaptırdık という意味です。もう、şaptırdıが急いで、そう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 。その時、yürüときみです。yürüはちょっとジョギングみたい。yürü。あっちく ot şaba. ot şabışı。馬のレーシングは ot şabışı。Biz дағы Тоқойға барғымыз келеді. Biz дағы Тоқойға барғымыз келеді. Biz 私たちはどっか Biz 行きたい дағы です。 Тоқойға барғымыз келеді. 都会がどっかに行く必要があります。 Biz дағы Тоқойға барғымыз келеді. Bizdeki Bizdeki hmm, bizler değil mi? yok yani bizdeki Tokay'a barasımız kile. Dokka ikitay. 私たちのどっか行きたい。 Тоқойという言葉ないですかね。都会。都よ会。木がたくさん生えてるところ。森か。すごいですね。 Türkmence'de de Tukay Mori dedi. 本当 So. 森、お都会。そうです、 Tukay. 文字です。Biz дағы Тоқойға барғымыз келеді. O zaman biz ormanga Biz, Mori'ni うん、 ikitay. 行きたい。そうですね。はい、行きたいです。 Aha. Hmm. Biz Barın keledi. ormanga barasımız kile. Tatarça. ああ、 Bizning 森、 ormanga オル barasımız. マンですね。 Mori. Urman. Mori orman. オルマン、全然違う。オル行きましょうか。7番目。マンですね。はい。 Nişik yaşayıp yatasız. Yaşayıp yatasız住んでいますか？住んでいます。 Hay. 西 Nişik. いくつ？うんちょっと違います。違いますね。西同じ疑問詞ですね。どのよう。西どこで住んでますか？違うの？西区ですね。 Nişik. Nişik. 西区。西区。キルギスでネチェという言葉あるんですけど、疑問詞で、いくつという。Nişe. O da Tatargo mu? タタル語もあり Arimaz. ます。西 Nişe. Nişasun. İPBS Nişasun. Nişeti. ニチェ、カンチャー。 Bu ise Nişik. Nişik. 西後の言葉合ってますよね。住んでいます。 Sındayız. Hay. Yaşap yatasız. 西区。 Yaşap yatu. どこではないですね。違います。どれぐらい住んでいますか？ああ、ちょっと違う。いや、近い。じゃあヒントを言いヒンましょう。トは、でもヒントを言ったらすぐ分かっちゃう。挨拶みたい。挨拶ですね。うんはい。だから、もしかしてお元気ですか？そうです。そう。はい、お元気ですか？だから、どの西ってようにいうのは、寛大ですね、寛大。寛大。あーどのように西。はいそう。西。どうですか？どのように生きて寝ていますか？なるほど。西寛大ジャシャプジャタスキルギス語で。西も
珍しいよね。あ、本当うん。ニシェク。まあ、聞かない。ニシェク。カタル語らしいかな。寛大って使うんだっけ？ Qanday yok. Nej, nej. Qanday. 寛大よ。 Qanday O'zbekchada da bor dedimi? Qanday. ウズベクチェ寛大ってBiz Uyg'urcha ウイ qanday. グルは寛大。 Qanday. あ Tatarchada yo'q qanday. ニチェックですね。ニシェックではなくて。シェに聞こえますね。そう、シェとチェのチ間。ャイもシャイに近いよね。そうそう。これ。 Qirg'izlar bayırtadan ele etni ko'p jegen el deb aytsa bo'libdir. Qirg'izlar bayırtadan ele etni ko'p jegen el deb aytsa bo'libdir. Kırgızlar anladım. Kırgızlarda ayıttı var. Bayırtadan ele etni ko'p jegen el deb aytsa bo'libdir. Degen. Kırgızlar. エッティは肉かな？違うかな？エッティ Qirg'izlar bayırtadan Bayırtadan. Bayırtadan. etni Etti. ko'p jegen el. あ、何かがたくさんある国ってことだ。バイルタラー、エッティ、キョッピゲン。たくさんという国。何かが豊かな国だよ。だからバイルタがわかんない。 Bayırta わからない。バイルタ。 Et という言葉ないですかね。タタル語に。 Et は肉お肉お肉。お肉、et, it. Biz it biz, it. ああ、et It. バイルタラー、バイルタなんだ。 Bayırta. Bayırtu. Bayırtu とお金持ちにする。違う。ああ、違いますね。違います。バイユ、ババイイユ、ルタラバイユ。ンないかな、言葉。バイルタも、肉だったらもうね、牛か牛か、あ、牛か羊か。バイルタダンは、昔という意味です。Bronco, elik.エスキ。 Elikten. 昔から、 Bronco'dan. Kızlar bayırtadan ele etti köp jegen el. 昔からお肉を。キルギスは昔からお肉の豊かな国です。 Etti köp jegen el. 次元。あ、食べるか。そうです。食べる。肉をたくさん食べる国です。次元。ジゲン、おしゃが。jegen el. L の国ですよね。L。あ、ちょっと惜しいです。民族という意味もあります。民族。あ、そうか。 Alaysa Tatarcha былай була. Кыргызлар электен it күп ашаган халык. Халық деп айтса болып тұр. Дип әйтергә була. と言います。ということはできます。ということを言います。なるほど。キルギスは昔から肉をたくさん食べる民族であると言っていいでしょう。Кыргызлар электен ит күп ашый торган халык дип әйтергә була. Дип әйтсәк була. バイルタラーっていうのは初めて聞きましたね。 Юк, димә. Кыргызлар байыртадан әле этти күп жеген әл дип айтса булыптыр. バイルタダンエレ。初めて。Байыртадан.昔からэлек. Татарчада элек, электен. Электенлек. Электенлек.違いますね。昔は。 Lakin burada eli var, eli. Bayırtadan eli. Eliはもという意味もあります。Motto. 昔からも。昔からずっとっていう感じかな。そうですね。はい、好きで。
Küs demezsin, bigrek motor. Küs demezsin, bigrek motor. Küs kimesin bigrek Motor. tur. Motor. Motor wa utsukushi desu yo ne. うん、そうですね。 Küz wa aki. Küs, aki wa küs. Küs. また違うんですね。違う、そう、秋ではない。クス。クス、ティメッセン。クス、ティユ。クス、ティユ。クス、ティメッセン。ビグレクマトル。Küz kimesin bigrek なん motor. それこんな感じです。キュスティムスンベルクラブマート。küz, köz, ne desu ka? そううん。 Köz tibesin, ロシア語でsglazить. そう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 。やっぱ共通なんだね、言い方ね。そうそうそう。Köz tibesin, その次、なんという言葉でしたっけ？ビグレック。ビグレック。ビグレクマトル。ビグレク、高い？よ、ビーク。高いはビーク。ビグレあック。Bu ise big'ten kile big motor. とっても可愛い。とっても美しい。とっても美しい。とってもということです。そうそうそう。あとっても美しいはビッグモトル。でもビッグレックでいいんじゃもっと美しすぎる。キュスティメスンっていうのは、Köz tibesin abdan sulu. うん。これ日本人、私がわからないんですよ、この言い方が。日本。トルコ語だとナザールテイメスンって言うんですけど、日本語訳しづらくて、悪い視線、不運はいははあなたに触れないようにっていう、悪いことが起きませんようにっていう意味ですよね。お祈り。そうですね。お祈りみたいなおね。祈りみたい。これトルコ民族はわかるんですけどいいで、す日本人じゃそういう言い方ないんで、そうですね。なかなか、はい。だから可愛い赤ちゃんとか見たときに、褒め言葉というかそう、そうそう、よく使わない。ビッグレックモトル、クスティマッセン。そういう、キルギス語でもそういう言い方するんですかね。Köz tibesin abdan クスティ sulu. ベスン。クスティベスンって表現はありますか？はい、あります。よく使います。よく使う。やっぱりよく使う。特に小さい子供に対しはいてよく使いますね。じゃあ次お願いします。次、Сайдың суысы абдан мұздақ болса да, балық көп екен. Сайдың суысы абдан мұздақ болса да, балық көп екен. 何か水がない。Сайдың суысы мұздақ болса да, балық көп екен. Balık çokmuş. Balık なん kübiken. かあったとしても、氷があったとしても、魚はいっぱい。Buz olsa bile balıklar çok gibi bir şey. Balık kübiken. Balık 氷ってありましたよね。氷が。ちょっと惜しいです。氷ではないです。мұздақ。muzdak. Yok. でも、 muzdak. Sözü. 近いです。すごく近いです。 Muzdak. Su мұздақ. 冷たいってこ冷たいです。そうですね。これだからそう。水が冷たくても魚はいっぱいいます。そうです。Сайдың суысы. Saydan. Say. Сайдың суысы. それわかる？ Сайдың суысы abdan мұздақ болsa da, balık көп екен. Soy bize soy şey diyor yani böyle su böyle çok şey oluyor ya az olan yer. Ona soy kullanılır. Soy. そうですね。川です。あんまり深くない川のことです。そう、深くない川。そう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 。祭壇。深くない川はsoy. Soy bulsa da balık kübiken. でもmuzdakわからない。い muzdak. や、冷たいってことでしょ？冷たいです。川がとても水が冷たくても魚はいっぱいいる。そうです。そうですね。はい。いたそうです。川の水がとても冷たくても魚がいっぱいあります。多いです。アブダンはとてもです。
Bigrak. Алайса не болады татарша. Елғаның суы бик салқын болса да, балық көп екен. Балық бар. Жылғаはもう今のキルギス語では使わないですね。Елға使わない. ペルシャ語の言葉を使ってます。ダリア。Дария. Жоқ, бізде дария жоқ. Бізде елға. Сайдың сусы абдан мұздақ болса да, балық көп екен. スースって言うんですね。Су. トルコ語だとスーユー。 Сую. スースっていう表現しないから、ち 初めて。ょっと古いかもしれない。そう、トルコ語では、スユ。タタール語はスーウスワ。そう、ヨハのスキルギワ。ス語で液体のことを指します。スブ。例えば、エルマス。はいはい。でも、バルク。バルクはもちろんバルクだ。シーンで終わると、シーンで、母音で終わると、スの語尾をつけます。そう。スだけ、特別。多分カザフ語も例外的な言葉ですね。そうという、そうすと言わないですね、カザフ人は。じゃあ、キリギスだけ残ってるんですね。Uzağan atına 3 gün şirledim. 3君は3日。 3日間。 3日間。 Şirledim. Uzağan atına。もう一度お願いします。 Uzağan atına 3 gün şirledim. ウズガンはわかりますウズガン。 Uzağan var ama işte ütken. ウッケン。 Ütken atına. 過去の Какого? Сugitano. Uzağan atına. Atına var. 大人。Atına. 馬ではない。違います。 Uzağan atına 3 gün şirledim. Şirledim 全然。アトナは、ペルシャ語から来てる金曜日って意味なんですけど、だけど、前の金曜日じゃなくて、アトナは週です。なるほど。ウズガン、アトナは先週って意味です。先週。なるほど。Ötkün cuma, ötkün hafta. でも、ジュマじゃない、意味は週。ジュマじゃなくて週ですね。週。キルギス語で週はジュマとアフタ2つの言い方あります。本当ですか。金曜日という意味もありますけどね。金曜日。でも、もともとは、アトナは金曜日って意味。金曜日から来てる。でも、そう、金曜日はジュマだったらしい。ジュマでも、あと、シルレデムですね。シルレデム。何かをした。何か過去形の分かってるんですけど。何かした。他の表現ないの他のバー。休みました。それに近い。そう、ちょっと。近い。他はない。休む。salkın tide。salkın tide。病気にかかりました。そうです。hastalandım。風邪ひきました。hastalandım var sinonim olarak. キルギス語ではオールドム言います。öldü? オールドム。ordum var疲れた。疲れた。疲れたということだ。疲れたはordum。キルギス語は病気だったということです。風邪ひた。風邪ひたはordum。オールドム。疲れたはチャルチャドムです。チャルチャドム。先週は3日間風邪をひいていたということです。そうですね。はい。アプタということはないですかね。アプタ
Hep de. トルコ語で多分ハフタかな。 hafta hafta. Haftaはタタル語使う Yok. 使わない。 Yok. 使わない。 Sıvanay. Hafta yok. Japon tili biz üçün жеңил болса da жазуусун үйрөнүү кыйын экен. わかっ Vakatta. Vakatta, Vakatta. Biz üçün た。簡単だったよ。 Japon tili bizning uchun yengil bo'lsa da Kolay yod. bolsa da, Jigin bolsa da жазуусун үйрөнүү кыйын экен. Doğru. 書くのは Evet. 難しいです。そうそうそう。私もそう思う。Japoncha bizning uchun yengil bo'lsa da yozuvi bek qiyin ekan. はい。同じだ。同じですね。同じです。日本語で日本語で日本語日本語は私たに。ちにとって簡単なんですけど、書くのは難しいです。そうですね。難しいですね。はいそうこれ100%ですこのままね。ですね100%一緒。そうそうそうそのままですね。で、10、いいですか次。もう一つあるんですよね。 Yaponlar bizni ochiq chiroy bilan qarshi oldilar. Yaponlar bizni ochiq chiroy. Ochiq chiroy. チライは顔 Ochiq chiroy bilan qarshi oldilar. Qarşı aldılar. Qarşı aldılar. 日本人は私たちをチライは顔というアチクおしくは好きではないですよね。違います。チクアチ Ochiq chiroy. チライ明るい顔そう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 。そう、明るい。笑顔で。笑顔で。笑顔で。うん。笑顔で。最後の2つの言葉は何でしたっけ Karşı aldılar. Qarşı oldular. Karşı aldılar. karşı は反対という意味ですけど、キルギス語で。そうですね、反対もあります。でも、違う。迎えるということですかね、もしかして。そうです。そうです。そうです。日本人たちは私たちを笑顔で迎えてくれました。そうです。はい。歓迎しました。笑顔で反対しました。反対から来ました。そう。迎えるはキルギスはtosip alıştı. Tosup. Japonlar bizde jılmayı menen tosip alıştı. Yılmayı. 笑うというにはすごい強いので、жарық yüzü menen жарық明るい。そうですね。おしゃしらいは笑顔より多分明るい。明るい顔？そう、明るい顔で。明るい顔で。おしゃ。逆はQorong'i chiroy. Qorong'i chiroy bilan.顔は、タタル語では3つあるんだよね。3つあります。はい。yüz。キルギス語も。そうそう。あと、bit とchiroy。ベッチライ、一緒ですね。ベッチライ。一緒なんだ、やっぱり。でもやっぱタタル語近いね。そうですね。近い。今までの他のそのトゥルク言語と比べて、キルギス語とタタル語はどうですか？タタル語とキルギスは近いですよね。今聞いてる感じね。そう、私も近く感じた。はい、と思います。ウズベク語より。今日話してみてもほとんどなんか同じ言葉だったんですね。同じですね。ちょっと発音だけ違うんですけど。キルギスとタタル語とカザフもキプチャクですからね。そうですね、はい。近いんやな。Жашоо канчалык оор болбосун, аракет кылбаса болбойт. Жашоо канчалык оор болбосун, аракет кылбаса болбойт.
Hareket etmez. Hareket etmese, hareket kılmasa. Hareket eden diyor. Hmm. もう出発しましょう。その前がなんか言ってんだよ。もう時間になったからとか。 Жашоо канчалык оор болбосун аракет кылбаса болбойт. Yaşı köp mü bulsa da, Жашоо канчалыk kançalık. Köp mü bulsa da hareket etmişi bulmayı. Hareket ettirge gerek. Hareket 何歳にな何って歳になも、っても、年を取ったとしても、年を取っても、あの動かないと行動、体を動かないと、ちょっと惜しいです。かなジャyaşは年生きるということから来てます。 yaşa yaşa. 生活そうですね、はい、生活。 Hı hı. Жашоо канчалык оор болбосун аракет Hay hay. кылбаса болбойт. Aha. Yaşam, hayat köp mü, nişik ağır bulmasa da hareket ettirge, devam ettirge gerek gibi. Değil kana? Hayat ne kadar zor olsa da hareket etmek lazım. 生活がどんなに大変でも、 Hem de はい、そうですね。行動をしなければいけません。そうですね。努力しなければいけません。doğru. 生活がどんなに大変でも苦しくても努力をしなければなりません。キルギさんはkılmakを使うんだね。 Kılmak. うん。 Kılmak. Bizde de var エテン kılmak. はあんまり使わないんですね、キルギス語。エテン Etmek. の方が多いです。 タタル語は何に使うんだっけ？ hareket etmek? Hareket etmek. İtü ka. Hareket. Hareket etü ka. Kılmak ve karar kılmak, namaz kılmak, うん。 kemer kutu var, karar kılmak, ama hareket etü. Hareket etü. ウイグルもkılmak ばっかりです。じゃあ、さようなら。 Pataymaşo, sağlığınız, Жақсы тұрыңыз. yaxşı turağız, Dururuz. sağlığınız.